שלום עליכם. אין דעם טאג דעם צווייטן נאוועמבער 1843 איז אין ווילנע געבוירן געווארן דער גרויסער אידישער סקולפטאר מרדכי אנטאקאלסקי. ער געהערט צו די געציילטע אידן אין געביט פון קונסט וואס האבן זיך דערשלאגן אינעם צארישן רוסלאנד צו דער העכסטער מדריגה פון אנערקענונג, אן שמד, פארבלייבנדיג א איד און געטריי דער נאציאנאלער טעמע אין זייער שאפונג. אינדרהיים האט מען גערעדט אידיש און ביי דריי פיר יאר איז דער קליינער מרדכי געבראכט געווארן אין חדר. זיין טאלאנט צו מאלעריי האט זיך אנטפלעקט נאך אין די קינדער יארן, און דער פאטער האט אים אפגעגעבן צו לערנען זיך די פאך ביי א האלץ-שניצער. צו 19 יאר נעמט מען אים אריין אין דער פעטערבורגער אקאדעמיע פון קונסט, און שוין אין צוויי יאר ארום באקומט ער א זילבערנעם מעדאל פאר זיין ווערק א איד א שניידער. גאר אין גיכן טיילט מען אים צו א סטיפענדיע פאר זיין ארבעט דער קמצן. אנטאקאלסקי'ס סקולפטורן, בפרט דער פלפול ארום תלמוד און אנפאל אויף די מאראנען, ציען צו דעם אויפמערק פון באקאנטע קונסט-קריטיקער ווי סטאסאוו און דער גרויסער פירשטן מאריא ניקאלאיעוונא. א שטיקל צייט פארברענגט ער אין דער בערלינער קונסט-אקאדעמיע, אבער ער אנטוישט זיך און קערט זיך אום קיין פעטערבורג. ער האט בדעה צו שאפן א גאנצע סעריע סקולפטורן אויף אידישע טעמעס, אבער רעאליזירט איז געווארן נאר זיין ארבעט שפינאזע, וואס ס'האט ביי אים באשטעלט באראן גינצבורג. שפעטער שאפט ער עטליכע סקולפטורן באגייסטערט פון דער רוסישער געשיכטע, ווי למשל איוואן דער גרויזאמער, וואס האט אים געבראכט דעם העכסטן טיטול קונסט-אקאדעמיקער. צוליב דעם שוואכן געזונט האט אנטאקאלסקי געמוזט פארלאזן רוסלאנד און איז אוועקגעפארן אויף א צייט קיין איטאליע. פון איטאליע שיקט ער איבער זיין באוואוסטע סקולפטור פיטער דער גרויסער און אנדערע ווערק געמאכט פון מארמאר און בראנז. אויף דער אינטערנאציאנאלער אויסשטעלונג אין פאריז אין 1878 באקומט אנטאקאלסקי די העכסטע באלוינונג, דער ארדן פון ערן-לעגיאן. צווישן די באקאנסטע זיינע סקולפטורן פון יענער צייט זיינען סאקראט, נסתר דער כראניקסט און אנדערע. מרדכי אדער מארק אנטאקאלסקי האט אין זיין שאפונג אויסגעארבעט אן אייגנארטיגן סטיל פון אויסדריקן דעם נשמה-צושטאנד פון זיינע העלדן. דערמיט האט ער געעפנט דעם וועג פאר א גאנצער פלעיאדע אידישע סקולפטארס אין צוואנציגסטן יארהונדערט. בעת דער אנטיסעמיטישער קאמפאניע אין די יארן פונעם צאר אלעקסאנדער דער דריטער, האט די רוסישע שאוויניסטישע פרעסע זיך ארויפגעווארפן אויף אנטאקאלסקי מיט טענות אז א איד טאר זיך נישט צורירן צו די הייליגע געשטאלטן פון דער רוסישער געשיכטע. נאר דער קריטיקער סטאסאוו האט געוואגט צו פארטיידיגן דעם קינסטלער. אן אנטוישטער און קראנקער פארלאזט אנטאקאלסקי רוסלאנד שוין אויף שטענדיג. ער באזעצט זיך אין פאריז, און אין 1902 איז ער געשטארבן אין האמבורג, אבער באערדיגט איז ער געווארן אין פעטערבורג, אויפן פריאבראזשענסקער אידישן בית עולם. ס'רוב פון אנטאקאלסקי'ס סקולפטורן געפינען זיך אין דער טריטיאקאוו גאלעריע און אינעם רוסישן מוזיי אין פעטערבורג.